Андрусова бу Мотя Явловская партнерабын. Декап 19 сылтан биһиги бу иһин саҕалаабытым. Туох продукцияҕа кэлэммин элбэх результаттаахпын. Мин результаппын кэпсээтэхпинэ күнү быһа кэпсиэхпинэ наһаа элбэх. То эттэхпинэ били хроническай ыарыым наһаа элбэх. Цистит, панкреатит, гастрит, гайморит, синусит диэн били барда. Хэп ону били наһаа элбэх ыарыылаах эбиппин. Аны туох билин санаатахпына уун олоҕо испэтэ эбиппин. Уонна интоксикациялыыр эбиппин урут массыынаҕа олордохпуна наһаа хотуулаах гынааччыбын. Массыынаҕа олордум даҕаны олох тошнило. Онтум оказывается, били уже искэр туох интоксикация барар. Төбөм ыарыыта билин. Төбө ыарыыта диэн умнут наһаа үчүгэй дьол. Төбөм ыалдьар. Ой, төбөм ыалдьар этэ. Наһаа элбэх эми иһэр этим. Бу мачча улахан таблеткалар ити спазганнар иһин. Туох да көмөлөспөт буолбута. Аха. Онтум оказывается чахчы шылаах, дэлби шылаах били буолан эттигин киттиэн итинник состояние тиийэр эбиппит. Билим буоллаҕына уонна скорайынан ити нормунан скорайынан үстэ балыыһа киирэ сылдьыбытым ити ханна эрэ уоһэттэ 16 18 сыллардаахха скорайынан наһыылканнан диэбит курдук даабате А так билигин былааны наһаа ыйыталлар куртаҕы ыарыытыгар хайдаҕый, ноорго хайдаҕый диэн. Хаамыйыттан хаамыы үчүгэй көрбүтүнэн куртаххар киирэр дуо? Хаамыы үчүгэй результат олох сразу биэрэр результат мен сразу чувствуйдаабытым куртахха. Ону урут чеснок диэн вообще иһэбэт этим. Халбаһы диэн иһэбэт этим. Копченый, полкопченый диэн. Это атаҕым бүтүннүү баас буолааччы. Аллара буттан алларатта атаҕым бүтүннүү баас буолааччы. Түүнү быһа тарбаҕым утуйааччыта буолбут. Онтон билигин уонна туох били аһара били кожам хатан туох диэн атопический дерматит. Кожам бар кырыһыдьа буолан хаалбыта. Тугайбын өссө харбааччыбын харбаан биэдэрэ олорбутум да оннук элбэх буолааччы. Били таҥаспын иинтэбиибин ваннаҕа. Кыдьаммын. Кыдьыр кырдааны инник буолар эбит диир этим да. Аха. Саараммын пол. Урса ыйытааччыбын эм. Эһи саастаах чөчүлэттим. Эх, кожаат саккырыырбын. Онтум обезвоживание уонна авитаминоз. Мин аты били маннык Манна наһаа кытаран таххыбыта һэ. Уонна уоһум хараан хаалбыт, хап-хара буолбута уоһум. Бэйэм хап-хара буолбутум, уоһум хап-хара буолбута. Анан аран буоллаан атопический били. Манна була кып-кыһыр, хайдаха туора ыарыы буолбуппун диэмин аны кистэнэ сылдьабын, детсадка үлэлиибин, аны тус иһиппин балаһуй да хуй буолабын тугунан. Били туспа хуйабын Ону балыаҕа үрдүм. Туора ыарыы буолбутум заразный диэмин. Ону буолла эдэр баа уол олорор. Оны эттим. У вас на лицо авитаминоз. Это заедание. Это нехватка витамина В12 диэтэ да? Настя билэрин буолуо медик. Это В12 билеттэххэр авитаминоз Ону буоллаан витаминин чахчыйааччы честно мен бааттары хаан да испэтэм. Ол баады быраас эрэ анаабытын иһэр этим. Эндокринолог били щитовидкалаах буоламмын БАДами не увлекаться, витаминами не увлекаться, туох чечений били саунаҕа сылдьыбаккын, күҥҥэ сылдьыбаккын. Чэ мин күнтэн саҕа сылдьабын, аны күн витамин буллаа диэмибит да. Күнтэн саҕабын, хаһан даҕаны саунаҕа сылдьыбаппын диэн курдук витамин испэппин быраастары истэммин. Ол гынан баран эмиэ кэтэллэр эбит насчет БАДа. Тойдаххына кирдээх эттиктээх киһи БАДы мээнэ иһиэ суохтаах. Мин манна билэ кэлэн баран биллим. Ону тоҕо БАД не всем подходит диэн. Ити капсулированный элбэх арааһынай били кожа киэнэ витамин витамин Д кальций дииллэр чоҕунтан мантан баахтары ыла-ыла иһэллэр батта үчүгэй баайы дииллэр да араас оттор мастар иһэллэр ону ити Барыта балансированный буолуохтаах идеально киһи туоҕа бу бу буоллаҕына продукция били хайыр дии кислотно-щелочной баланс били тэҥнээн биэрэр той такын кыратык кып-кыратык халбарыйда даҕаны уже били хайаан барар кислотная среда үөскүүр дьэ ол изжога иһин кислотная среда куртаҕын куртаҕы ыарыылаах дьоннор гастрит или нехватка кислоты или вообще эһэр элбэх Онтугайын били маннык тугуттан таххан хаалар нуорматыттан. Ону оҕо киэнэ куруук нуормалаах. Тоҕо оҕо киэнэ били у него же вырабатывается ол иһин хинтигэйэ энергия энергиялаах буолар кини. Киниэхэ вырабатывайса гынар. Ол иһин антон улахан киһиэхэ уже оннуга суох. Отут ааспыттан уже оннук не вырабатывается. Ол иһин онно били сэниэлээхтэр эдэрдэр онтон уже кырдьаҕас сааһырбыт киһи уже онтукайа суох табыллыбата. Ол иһин итинник наһаа элбэҕи биллим компанияҕа кэлэммин наһаа элбэх элбэҕи биллим чэ уопсайынан ити ол иһин баадыйын баадыйын олох под наблюдением врача иһин олох иһиэхтээххин эбит уопсайынан онтон бу үчүгэй диэн буоллаҕына бу питание Бу мантыкайбыт буоллар аһылык курдук биһиэхэ. Ол наһаа элбэх обострением, билин наһаа элбэх ыарыылаах буолан наһаа элбэх обострением ааспытым. Ол иһин буоллаҕына наһаа уһуннук токуйдук этим. Көмөлөһөр көмөлөспөт. Бытаан буоллаа дии уонна бытаан. Ону киһи бу маннык элбэх ыарыылаах киһи короче үс сыл конкретно тохтообокко. Мин тугунан иһэбин? Профилактическая доза. Лечебная испэппин ыарыйдахпына иһэбин. Ол мин баллаан урут кыһыл аайы больничныйга олорор киһи бу маны иһиэхпиттэн ыла больничныйга бара иликпин. Бар больничныйга бар да бар буолаллар. Мин эрэ оҕотоҕун больничныйга барбаппын. Онно ити ковида эмиэ оннук аһардар кэспин. Үчүгэйдик. Онно ковидтан ото элбэх өйдөөбүтүм элбэх хатаан туттабыт. Ол иһин ыалдьаары да гыннахпын утук гыннаха сүрдээх баҕайы обострениелар ааспытым. Ити такхан результатын кэпсээн диэтэхтэринэ били хайааччыбын такхаммын хөтөллөтүм. Ол били хөтөлүнэн дэлби таһаарбыта били ити кэпсээбитим курдук. Миэнэ миэнэ икки сыл конкретно олох үс сыл почти да блин почти үтэн эрэр. Уонна наһаа үчүгэй лайфхак диэххэ дуу. Хайаатым һэ зубной паста тутан ой бу турар диэбит да наһаа үчүгэй. Эти били хөтөлүм билигин манна киирдим даҕаны онно хөтөлөн киирэр барааччым дьуһунна тугар курдук хөтөлүм кэлдэ кэл Ити обострение ыраастынар туох баар тугун бүтүннүү таккар буоллаҕа хас хас эмэ ылыбыабыт итиннигэ киттийбит организм ону бу бу билигин хөтөлүм кэллэ даҕаны бу маны кыратык идэ паста тыл манна ыруктум даҕаны хөтөлү бааһан хаал ону бу пастанан олох үтэрдим почти ол хөтөлбүт Үчүгэй баҕайы. Хадара уоскутар. Баҕайым тымын бile астмалаахпыт. Астма учуокка турабын. Наһаа элбэх бырааска учуокка турабын. Бырааска бартыгар учуокка турабын. Аны билим буоллаана туох билим уже көрөбүн, дайдыбын онно. УЗИим били кисталарым холобур манна щитовидкабар киста үөскээбит онтукайым почти бүппүт. Уже гок диэбитэ. Узист. Аха. Бастаан ынистар иһин этэ. Ээ, ынистарбар бile ыдьар гына этэ. Тоосуллаах таххыбыта. Киста. Киста, киста кыйыр, кыччыр. Уонна уонна ыдьыбаппын. Ыдьыбаппын уонна били туох туоҕум үчүгэй. Семьябытар абырыыбыт дьоннорбут. Абыраналлар, көбүлүллэр бары. Биһи папабыт буолларына 10 киилэ бырахта уонна буола билигин олох стройнай баҕайы эми ыалдьыбат ото ыалдьыбат эмиин тоҥ испэт онно били обострением балааны иккитэ мэйиим эргийбитэ хаһан да үйэбэр мэйиим эргийбэт этэ наһаа ытык эргийбитэ олох маннык били киинэҕэ көрдөрөллөр курдук ровно ону хас хайда ону ааһан хаалар иккитэ оннук эргийбитэ хаҥа иһэрбит бастакы бастакы ылларбыт. Вот уонна группабар Онкологиялаахтар молодецтар чэ элбэх баар результат. Олох быйыл да махтаннылар аха дьоннору. То обследование бөҕөтүн бардылар. Онно үчүгэй результаттара үчүгэй, онон наһаа үөрэбин. Результаттара то үчүгэй. Аха, ту-ту-ту.